Esas maqsadımız, küçüçiklerimizge til müitini yaratmaq edi. Eglenceli kontentimiz til ögretmekte çoq faydalıdır. Leyhanıñ er bir aspekti üstünde professional muarrirler, şiir ve yırcılar, bestekâr ve ressamlar çalıştılar. Balaçıqlarımız içün Bülbülni büyük sevgi ile azırladıq. Bugünde öyle aldamız ki, küçüklerimiz eñ sade sözlerni ana-baba, bita-qartbabalarından ögrenip olamaylar. Şu sebepten beş yaşına qadar balalarnıñ luğatını şekillendirmek içün ögretici multimedialı platforma azırladıq. Platformada balalarımızğa yañı sözlernen beraber eylik ve kemlik, etraftaki tabiatnıñ qolay ögrenmek içün multfilmler teklif etemiz. Bülbül taqımı azırlağan masallar, yırlar, türküler, multfilmler, bunıñ episi ilk kere internette açıq şekilde yayıldı. Bizim maqsadımız bu işni devam ettirmektir, balalarımız bülbül sayrağanı kibi öz ana tilinde qonuşsınlar. Kitapçığımıznıñ ğayesini Elvira hanım ile beraberlikte uydurdıq ve bizim acayip taqımımız onı amelge keçirmege yardım etti. Bizim eserimizniñ baş maqsadı, yañı nesilge bildirmek ki, bu topraq olarnıñ toprağı, mında olğan abideler olarğa ait ve bu abideler olarnıñ tarihınıñ ayırılmaz bir qısmıdır. В книге содержатся основные моменты про главные объекты исторического достояния крымских татар, например, про дворец Калги Султана в Акмесджите или про Джума-Джими в Евпатории. Также в книге есть красочные рисунки от Эльмаз Хайрединовой, и все это было красиво сделано дизайнером Арсеном Велулаевым. Книга принесет большую пользу для того, чтобы сами взрослые и дети знали про то, какие красивые, интересные исторические памятники есть у нас на родине. Beşikten Vunderkind oquv körgezme qullanması Fidançıq ösmürler gruppası tarafından azırlandı. Bu qullanmada çeşit mevzularda terminler toplanıldı, meselâ, interyer, aşayt malları, urba, kantselâriya, savut-saba, insan müçeleri, vucudu mevzusında balalar yıl devamında bu terminlerni topladılar, olarnı luğatlardan teşkerdiler ve dizayner Zarema Hayredinova bu terminlerge resimler keliştirdi ve böyle kitapnı biz oquyıcılarnıñ diqqatına taqdim etemiz.